Nasz gość, wójt gminy Elenio, Bogusława Engelbrecht. Witamy serdecznie. Witamy Radio Kasiabę i wszystkich słuchańców. Dzisiaj miele gadać o konkursu wesiwu, ale też jest bardzo ważna informacja dla gminy Elenia. Chce ta zmienić przenoleżność, no to może od tego zaczniemy. Ja myślę, że my wiele razy dyskutowali o tym i na ostatniej sesji tysiu Loborgu było wiele geduny. Myślę, że jednak no ma wodę lepiej wpływie cele Błerścim i my jesteśmy bliżej 17 km do Wejrowa, mamy 36. To czas na to, żeby jednak zaprzeły się do Loborga. I to jest tak też, że te urzędowi sprawę Bundelży załatwiać, ale co pewnie, wydaje. że jak my ta droga naprawimy powiatową, co my chcemy teraz razem robić, to w ogóle to kiedy będą 15 minut jest w Loborgu, ci w Urzodze, ci w szkole, ci koło doktora, także jednak to jest najwyższy czas, żeby to zrobić. I jak władze Lamborga też są powiatu są zadowoleni? Ale bardzo ryty. Oni kiedy wiedzą, są trochę biedniejsi, te kasiepści gminy są tacy bardzo roblecy i dochód na pewno bodze, bo tam bardziej pegerowści. Oni tak nie są na ta robłeta, także oni myślą, że tyłe kasiebi to i ma wzmocnię żeby to PKB było lepsze, to trzeba to jest kasiebów pewne, oni bardzo nas chcą. No to bardzo dobrze. A teraz przejdźmy do informacji, jakie tu są przed nami na początku, tykającej się fizycznej aktywności w gminie Lenia. Zachęciło ta do tego, żeby welez buten, na przykład na majówkę. Jakie to są wydarzenia? Nie chcemy sedzec, chcemy w majówka jechać na kłełach, wrzuć fladzi. Mamy wiele flagów, bo my kupili na Święto Niepodległości, tam co ma na ślubowaniach i na konkursach, także myślę, że tych flagów w Leni przez to stulecie niepodległości jest wiele i my baraśle na rajd rowerowy, taką majówkę zrobili, czyli bo 3 maja Sioto Fladzi, a bo rocznica Konstytucji 3 maja to jest Sioto Kostelne, także bardzo wszystkich zapraszam, żeby ta majówka spod znoma z Gminnym Domem Kultury, ma tam potem miele i pociostunki, nagrodę, także my chcemy dobrze bawić, ale na sportowo i tak na rzecz w patriotycznym duchu. Rajd na kłełach to jest jedno i też biegłewo impreza je przed wama. To jeszcze przed weekendem, bo 14 kwietnia mamy już 14 wojewódzki bieg przełajowy, teren ma Kasiepskiego Parku Krajobrazowego. To jest bardzo dobra impreza, bo wiele biegaczy do nas przyjeździ, tam mamy też nagrody finansowe. My chcemy jeszcze zrobić przed biegiem tak równolegle też na 5 km trasa Nordic Walking, bo wiele białków u nas chłydza, ale wiem, że i nie tylko u nas, i myślę, że tym my też zainteresujemy innych lat, że może bo to tak, że białka pójdzie na ci, jak my gadamy po kasiepsku, a chłop bodze biegła, bo i odwrotnie, także dla dzieci też je bieg i myślę, że też to jest fajne niedzla, żeby spodzać z gminie Lenia, ale jak jedną 14 rys już. Ledze w gminie są zainteresowani takim aktywnym spędzywaniem czasu. I ja myślę, że i w gminie, i poza gminą, bo żeby nam tylko pogoda dopisa, bo to jest naprawdę taki trend, można rzec na tery, że chcemy sarasiec przed telewizorem, spod kanapy i robić coś lesy, ale tym bardziej, że to mamy oferta dla całej rodziny, właśnie dla dzieci, dla różnych grup wiekowych, dla starszych, dla właśnie ten na taki Nordic Walking. Także myślę, że to i nasi maladzą masawidzy i nie tylko nasi, że właśnie są już pewnie mają zaplanowane, bo tam już są można wpisywać na ten bieg. Także ja myślę, że to naprawdę jest bardzo dobra oferta. Jest jedna aktywność, jako w gminie Lenia jest bardzo popularna. Może aż tak nie zmęcimy fizycznie, ale też trzeba bardzo dobrze rozumieć, co zrobić, to jest wesiwani. Zbliżyło się następna edycja konkursu wesiwu, jako je w Leni organizowano już wiele lat. Na początku ja spytam o samych mieszkańców, czy ta kultura je widzę, bo ja wiedzę, że te prace przechodzą z całej Polski, a nawet świata, tak. Ale jak to jest w samej gminie? No w gminie można rzec byłego dzonkować za Edka się mi kłewścigłe, bo on też ostatnio wiem, że miał w lutym warsztatę z harcerzoma. Jest też i w gminnej, i poza gminę, żeby robić te warsztaty hawciarści i tego je, moim zdaniem jest trochę za mało w gminie Lenia, bo mamy taki filar, można rzec, je pani Hinc, i córci, pani Kobiela, pani Grzękłewicz, także to rodzina są u nas, można powiedzieć, haftem stoi, tym wesiwkiem, ale właśnie tej młodzieży musimy wiosce zainteresować, choć zeszłoroczny wesiwk, ten konkurs był, można powiedzieć, rekordowy, bo mamy mieli same grupy dziecięce, 93 osoby, a w takiej młodzieżowej 207 razem było 201 osób, a prac było ponad 430. Także jak na kłeto chłedzą, żeby kłeto robić ten wojewódzki wesiwk, żeby ta młodzież jak najbardziej startowała do tego.
Ja myślę, że ma ta lenia tym bardziej zmobilizujemy, nie mogę rzec, że BDC nie wysiłał i jeszcze jak na wiosny dopiero knepów wysiły, także to ty się zadziwiający, ale płeto ma to robimy, żeby właśnie ten wysiłek był i w Leni, i w tyłu na naszych stronach kasiepścich i to tak jak tyłu redaktor Gedy, że to i z zagranicy my dostawimy pracę. Także myślę, że mniej więcej już dysy pewno je wiadomo, ile osób za zgłosy było do końca marca, czyli do 31 marca był termin składania jakby deklaracji, że chce wziąć udział w tym konkursie, a w maji, do 10 maja mamy termin przesyłania prac. Te prace oczywiście muszą być nowe, według właśnie tych wieści szkół, hafty i ubycimy, co do nas wpłynie, ale ja myślę, że na pewno to 400 prac tyś do nas wpłynie. I kiedy będziemy mogli to wszystko podziwiać i poznać z tych najlepszych? Tych najlepszych my powiedzmy na wystawie pokonkursowej, ta bo ze 13 czerwca, łogłędnie 13 w Gminnym Domu Kultury, a tyś trzeba tyłe podkreślać wielka rola jury tego konkursy, bo to są już moje na rzecz bardzo doświadczone ludzi, to ten wysiłek widzą, tak jak ty 24 rys, bo go widzę, bo takie to jej wystawa 24 i w tym jury pani Elżbieta Szymorszczuk-Bal, to jest etnograf z Fundacji Cepelia z Warszawy, pani Ewa Gilewska, etnograf i kustosz Muzeum Etnograficznego w Gdańsku i Benita Grzenkowicz-Ropela, etnograf kustosz Muzeum Kaszubskiego, muzyki piśmiennictwa i muzyki kaszubsko-pomorskiej w Wejherowie, no i pan Edmiuk Krzymikowski i nasza przewodnicząca Komisji Kultury i Oświaty, pani Teresa Hirsch. Oni będą co niewiele tak w sieci pracę. No i my w siatce możemy przyjąć prosto podziwiać, jak będą wręczeni nagrodów laureatom. A jeśli idzie o te szkoły, to tu prawie to jest tak, że można wybrać jako szkoła haftu, co chce przerechtować, ale to musi być zgodny z tym kanona. Tak jest. Musimy to rozpoznać. Nieraz uczestniczyła w tym obradach tego jury, bo ja powiem, że to jest bardzo trudne, ale te jury też bardzo przebiegły. Ty sa nie dygło osiekać, że to może być praca, która już gdzieś była zgłoszona, bo oni mogą poznać, bo tam jest w regulaminie napisane, że to ma być praca nowy. I naprawdę uwieść tam, że oni to poznają, że to jest nowy i jak to jest robione, bo ma też dodle szkołę gdańską, a przecież wiemy, że mamy i Żukowską, i Borowiecką, i Wejherowską, i Wdycką, Pucką, Słupską i Tucholską i faktycznie jak bywa przejacha do nas na ta wystawa je bardzo zaprosią, to naprawdę jest w stanie ta różnica widzieć, jak to ważne, czym te szkoły się różnią, bo to są i barwy, i wzory, także to jak bywa chce rysto łebaciec, a to jest naprawdę wetło bycie, bo nigdy w Polsce nie bycie ta w jednym miejscu 400 prac i te naprawdę widzieć na czym polega ta różnica. I może to ty się przekonać, że tak jak tu było rzekły, wcale nie jest tak, że to blues białci wysiwają, ale chłopi tyś i wcale nie blues ledzek gdzieś na emeryturze, ale młodsi tyś mogą się tym zajmować, nawet dzece. I jeśli idzie ten konkurs wysiłku, no to je wiedzieć, że te prace no nie powstawają temu, żeby były zamkły w szafie, ale żeby je prezentować. W Leni so zdarzało, że z Leni one jechały za granicę, że one jechały do Gdańska, do Warszawy. Czy teraz też są jakieś plany, żeby to prezentować bulten? W tym roku mamy zaplanowany wyjazd do Włoch i to ma akurat dopiero jakby rzecz do gry ta wystawa i mamy też współpraca z gminą Gorzyce, która nam pomaga w Nawałnicy i ta współpraca się rozwija, to jest właśnie niedaleko Sandomierza i też chcemy przed dożynką ta wystawa w gminie Gorzyce pokazać. Także myślę, że ona bardzo wędrowa, ladza już w samym regulaminie, ty co nomadywają te prace wiedzą o tym, bo my już napisali, że one na pewno pojadą prawie na 99% do Włoch i do tych Gorzyc, także my musimy też o nie dbać, bo to jest wielki wartość, ale oczywiście my już wiemy, jak się z tym obchadzać, bo taka redaktor Gedy, ona już niejednokrotnie za Lenia wędrowa, oprócz oczywiście też bardzo wystawa po konkursowych w gminie Żukłewo, tam tego nie możemy odebrać, że to jest kolewka haftyka się pścigłe. Także to tyś nie wezrzy, także Lenia i Żukłowo coś trydeją, to kto jest ważniejszy do haftu? Nie, z Żukowem nam masa bardzo dobrze współpracuje, bo Żukowe też wiedzą wspiera nas finansowe, wiele szkół, hafciarków je u nas i tyś można powiedzieć stanowią taki kanon, taki fundament tego konkursy, także je są nawet nie wyobrażą bez Żukowa te wystawy pokonkursowe u nas w Leni.
To jak my widzimy, kasiepści wesiwk bardziej łąci i ledzy tu na kasiebach i nawet z zagranicą. Także zaprosimy po pierwsze na biegłego impreza, to jest w tym miesiącu. 14 kwietnia. Później na rajd Dredzigue Maja, a później żeby płedzywiać wesiwk. 13 czerwca. Takie. I to są te informacje, ci były prawdziwe. A pierwsza informacja o przełączeniu co do Lamborga i osodę nabrać na początku musia przyznać. Prima aprilis, co nie powtarzę tego, ale bardzo logiczne, także dobrze pan redaktor sobie nabrać, bo ja myślę, że to była bardzo wiarygodne, ale to tak prawie dysy. Mnie to prawie przekonało, ale gmina Lenio Westowo we Wierowszym Płewiece to tak musimy podstrychnąć, to był Blues Sport na Prima Aprilis. No i w takim dobrym nastroju kończymy ta rozmowa z Bogusławą Engelbrecht, wójta gminy Lenio. Bóg zapłać. Bóg zapłać, pozdrawiam.